Mugi. Yo, ukomeye ga mwana. Twebwe turaho. Imisi myinshi. Nukuri nanje nari nagukumbuye. Emwe, ejo nanje ndamuvugana na mutoyi wawe tiye twari twamye tuvugana ukuri. Ko waduhevye none. Emutera araho nyene irima ryaturembeje. Hamwe mu kabande twarahejeje kurima. Asha, n'umuroho gusa. Ega araho. None uzoza kuturamutsa ryari? Isi ni myinshi n'ukuri uraheba wibwirize. Yemwe na nyagosonga yari yamye akumbaza. Yego. Asha ndaza kumubwira nitwabonana. Nawe ngo aragukumbuye cyane. Yego. Yemwe ndakeneye uduharaga nyine tw'imbuto nari ndadukeneye. Nuzi ko atawundi mfise ga mwana. Thierry yari kugufasha urabona ni wacu kugira ngo uzotora n'iryo kugura umunyu. Saha n'ukuri. Jundi naho amakuba azoboneka. Asha. Agize nyine ngo twibuke. Kubirya bitagira n'akunyu. Ariko ndakwizeye mwana wanje. Sawa rero wirigwe neza kandi ndakwipfurije umugisha na mama wawe. Chouchou, ça va? Bien. Yo, mais c'est bon? Nenda gukumbusha. Nanje naenda gukumbusha. Mbega igishusho ciza. Yo, my God. Urafata? Igi Imana yakuremye. Urazi umuvyeyi yakuvyaye ico munyereye. Ubu nyene umushimira. Mfata mugashimira. Kamwe gusa? Hamwe nogirirwa amahirwe yo gushika i Bujumbura. Urumva Tanganyika wewe? Noca ndayizana ngaha nyene. Uzochinjana nani? Wewe? Nogusiga. Bise naho nkagenda nkagusiga. Uri ku mutima wanje. Jenzo chanoga. Uchawo. Na kibazo. Ndagutwara woge, ngenda bizi turi kumwe ubutesi. Wabimba gute? Neza. Neza. Gusa rero ari ikintu kimwe. Ndakugira amasoko uri kumwe na sheri wawe. Ndabishima nyene ukaye kavyerekana. Mubundi ndishimye. Oh my God. Uzi ikintu kimwe rero. Isezerano. Ndagusigire. Nandi banje bati niwe mundashusha. Nanje ndagukunda. Oh, ndakunda. Wow. Rero ndashobora kugenda ndibatse. Musi, tugenda. Chérie. Jambo. Sawa. Karibu. Makuru y'imyaka. Nagukumbuye. Asha nawe usigaye urenye mara. Nakubega. Iyo shati nawe urasarisha. Andeshe uje twisha. Nawe wewe. Bonyine ariko barikuye ngaho ni mubira ukambara akantu koroshe. Nanye pa ukazi. Ane utangiye kanze ko washitse. Utangiye ko washitse. Shitse ubonye nta ndashbibaye ubunyene ubu. Ari no turahera. Ndabona n'amasheshete ntorakure. Nabyo Ibirato byo bitaye. nabwo nabishire ko haje hanze. Kandi ntajya akoze kawusanga atavyo kabone. Ni no maje rero aho bazata. Wewe mune? Ngira byanumeje. Mune? Ntombaza. Wewe mune akagakoze kakaragaya kari heje bagatura. Nzokomorora bizuranze ngene metse. Oya shiri nawe. Mune? Shamura umukoze ko bagoye. Mune? Oui. Mbenge hiwi. Kize menshi. Karagara. Changa ndakubarire. Shiri ndakumbuye pem. Oya we ntabyaho uva ku kazi ntunambarire. Oya. Babu jawe bazi. Nta bivini kandi ndakumbuye naje. Muzane hati ni none ni himu. Yabanza nyicare hejuru emwe. Kabaye akanyamuci. Kabaye akanyamuci.
hamwe mbone abona ingidiko yasugumye agiye yarurira ata mwana ariko aragira ariko mengo ariko barakwandikira gashe Ego mama. Jo, apa naye bagiye kubwira. Ego. Nanjye narushe. Kuja twavuganye n'umuntu ndatibagira. Burya. Ego mbwira mama. Abaye akabumviriza mukabukora reka kuyota. Uri kuranyote zireka. Erega ejo mugisha yarantelefone. Mama. Ngira ko nawe umanukiye Jumbura. Mama jewe. Wewe nyene ariko rero mana yarangoye kwakira. Anza kumwankira. Yarogana ko kantuntuze. Ndazanye. Abakozi bumva yakoreshe. Nzokuronderera uwundi. Zo muronde. Cyane zo mukozi. Jewe. Ngo sura twumve. Urambibarira shika. Nawe. Nawe kweli tagoye. Umukozi. Yes. Utane wewe. Chaje uyu munsi bwire masimbara yuko napano haya gutembera. Gusa natese nabangaha buke. Yarusha kuri mikashi byabo ushobora nawe kuwigenza rero. Okwiza kazi. Wewe uyizi kubya tamora ne. Taturabe. Sumusa ndabira. Oya. Kana ho ya ndezi wawe. Aywa. Cyangwa Oya. Tari. Daba yashitse kera gaje bo. waje. Kera vraiment. Daba Merci. Uri kwirengera neza. Abatondoka mbere. Ahubwo mama ivegera ngene byo kwitegura. Yego genda. Asha mugabo. Uzoja genda ufise umutima nk'uwa mukuru wawe. Abona nta gahuzu nipfuza. Nta kivuta nipfuza. Indagara zoduraze ko zama mu nzu. Ahubwo reka kandika kunyoteza reka ngende byo kwitegura. Misi myinshi. Ahantu haruhakumva. Nazi ko ari ahantu hambere twahuriye. Ego. Niyo mpamvu twisemo kwagusezera. Bibaye ngombwa gusezera. Bibaye ngombwa yuko ngenda kumvuza ubuzima. Ugira umpebeshe? Nasi nyanda guhera. Ngira ngende mu gisagara kurondera ubuzima. Nzogaruka hama dukora ubukwe. Oya aha. Mbizashinda kubwira. Ngoma nje kurondera ubuzima. Oya aha. Tuzogumana. Nje kurondera amafaranga. Oya ntuzonsige tuzogumana. Ndagusabye shusho. Ubwo urantugenda kubaho wishimye n'umwe. Usa amafaranga, imodoka yiwawe, ibintu byose. Nibyo ngiye kurondera rero. Ninabironka byo byose bizakugutora. Hama ya mariage nayo twaye ko turategura. Byose tuzobikora ashaka amahera yabonetse n'ibyo byose ni nta kibazo na kimwe. Sibyo shusho wanjye. Nta kibazo gusa rero ntuzoca umpeba. Je narumvise yuko mugiye hari ahantu biti Bujumbura ngo ati ngo umuhungu agiye ngo acaronka abandi bakobwa ngo bagaca bakundana. Wumva none je utazoba umpebye. Sheri mbiriza sheri byo kosa naje no gukorera. Ego byose ibyo birahari. Mugajeyo sezerano ryanje nuko nzoriza n'uko kubabana. Niyo mukobwa nkunda kandi ntawe nifuza kari we. Nagusezerana inzogaruka amanda gutwara iyo mariage. Byose shwanje. Sawa nta kundi. Bananjige imbere uko ngene cyo nagomba ndagusabe
ukabona gusa gahari abakobwa nabo yamaze ko no bakundana atakiri hafi barakunda kugenda n'abandi bahungu ukabona gusa uzori ibisezerano ryacu nabona ko ahantu twaze twayagira tuzurahibuze twayagiye sheri nukuri nawe nyamba utazompemukira nanje sinzopfa ndaguhemukiye nzokurindira mpaka uzogarukira Nyoko, Ah, ni uri? niho ndimwa. Reka ni. Saka mwana. Moyo. Yego. Ari ngaha? Uragacuri. Awapi je numvise nyine n'indama. Aho wari wahatwariye isuka irabona. Mujojo bamerereje ku mufurege. Ndacaba. Aje nyine numvise nyine izuba rimakiye n'inyotere n'cyangwa n'itenda gusaba amazi. Nani kiro haya mwana. Nani kiro. Uneko ndakanyiriza. Numva nyine biranse ko ngenda kuyaraba. Niho uramazi kandi usabitse. Abana wundi mukobwa baragerageje. Nawuze kuri kwawe batuma. Ntuzi ko ndi n'inyakamwe n'abana babereye Bujumbura. Umuhungu wanje ko yarakiri ngaha sinabura amazi. Ni Bujumbura gantuze je ntiwonye ntayo ko wumva biwaye bagenze bigire nanje gutakaza. Niba ugifuni ndafutanye n'abandi bana twunga niyo baduze barambaye dushanete. Tugenda nawe. Nayo mazi. Nakubwiye ko nta mazi mfise. Ahubwo rero ndavuye ko ngomba Ega yeme nawe ugishobora. Yaraje umwana subuye. Aje n'umwana we kubidomba sinabise. Ndavuga mwana niba ubwo nupfuye gukora hariya mu kari nayo tuze kwa rusozi hariya kwa ishingano urarusha. Oya nta nakimwe. Ese niyumva ndazana n'igice ngaburo. Umukobwa gifise indero. Ega nawe uri mama ndagufata nka mama. Asha urahambuye n'ukuri ko ndakagiriye. Isuka yo ntase kuyisigayo cyo muyishira ngaha ndayikutaje neka ndayikita. Aho ndazi ntawe uyitwara. Genda mwana Imana iguhezagira Ntakanze kwikoreza. Ingata uzobyare hungu na kobwa mbega umukobwa w'imbere. Nije kwemeze Kuva bakabereye kuno mutumba. Wowe nyiyumvire ukaza kumvomera amazi. basi ndo muco nikoreza fasha n'inzatsi. Kandi ubwo tumisuri. Nibaza ko abantu benshi baribura no kwandika. Reba nta kibazo. Mwana n'uw'igihugu subu. Yego yabose biyumvira nkaho. Sawa mwana mugisha. Mwana nakurondeye kupfa kera nakubuze. Yego no kuri ndahuretse gusa kwirungu riri mu kunyica. None ka mwana anje ko bampevye n'ibiki. None uribagiye ko atawundi mfise ga mwana. Era banatiye yahora amba hafi waramumanukanye. Aya buraba nawe unterefone basi numve yuko nokumva nakaje. Rega ndakumvise ndarimo. Ego. Hanyuma uzi ikintu nagomba ndakubwiye. Rega mwananje, rega ne kurabana wowe ugatera intambwe ntabona ko imyaka iriko irakuja. Rega nta mwaka upfa ko gutera yiyongera.
wumva ivyo nashatse kuvuga none uzoduga ryari kandi vyiza wokwihuta urabona ndakeneye n'amahera yo kubagaza twaduharage kuko maze iminsi ngwaye ntaja no mu murima aha kagongo ntiwokumva hariya ahantu haragoye gukora urabona na za ngurube warabonye ko ari na nyinshi emwe zirakeneye ivyo ziza ziragereka turabigura yego sawa rero sako ndamukiriza Thierry iti mama aragukumbuye yego mwana NAKAMARAMAZA reka nanje yo ndabumvise n'akajwi ndarema inzu yajenyene ijoro ryose umurango wose ntubona ko ari ingorane reka mwana wanje murirwa amahoro wanje nawe wari warampevye kwera jewe naguheba ahubwo niwe wampevye oya ana sinzi niyo usigaye uba n'ukuri jewe mba ngaha nyene urazi akaboko kamwe na yasuka njojagura mfise abasengezana ntundungikire n'umuhungu umwe kugira mfashe n'akavi umunsi umwe mbega uzi navyaye bangahe si tubiri wibagiye ko Mugisha atari ngaha Anaje n'uruzi ku ruvyaro rwangoye uruvyaro rwarangoye mfise agakopa kamwe kandi kagiye kubaka kuri yo nta naho nzi sinja no kukaramutsa ntiko vyokunda ko kaza kumikivi ntabara basi wewe wavuze ko umuhungu wawe yagiye mu gisagara ukandungikira n'agafaranga nkariha gakozi n'umunsi umwe oya reka nawe temayi wanje oya n'ukuri basi biragoye arungitse none ako gakozi kamwe twoca tugagarura gute erega nawe naracarondeza ugira hari birebire arama oya mugabe ivyamaze kuma vyo vyariko ndakinguka oya nawe umukamo wanje none usa na jewe n'ukuri fate mu jisho mperuka n'igiseke musaza wanje akihari mbewe wabaye gute none gashaho karita nawe unajewe erega ntako nifashe urifashe hari umuntu yogira umuhungu i Bujumbura akaba ntiyifashe i Bujumbura bavuze ko hariyo amafaranga menshi kandi gose uvuye kunyima amahera ariko nabaronderwa navyishe erega aracapanze ntarahezagirwa ngo agure agaparisera burya nawe yamambwira ati mama n'ukuri yaba nabi wanje mba ndaguha bikwiriye ariko n'ubundi turakinguka ubu rero nizere yuko niyamara kubiwe uzogira icyo umbariye yego mbega uzi n'amakuru rega aho da akuze nyene Mugisha nyene yakuze urabizi yakasimike ni umusore mbe ndamuherukana ryari ko wanciye no kubana uwo basigangana gwe yaravyibushe nura musigaye arusha ibituse urabona se wagipfa nyene yaravyibushe umwana ndera mu rugo rega natiyeri nuko tamaherutse nawe arakunze rero Mugisha nabonye ko ageze mu bigero karita mama kazanira kubwire narabonye uwo mukobwa wo kwa Rudoviko mbebdo kuramira abanye babandi bahora baragira inka za Mutama hariya wa Mutama muremure yirabura rega asha yitwa Rudoviko nyene wari n'iryo nyene agufitiye umukobwa nakabaho ku bakobwa bo kuri iyi ngoma umukobwa w'indero umukobwa yitonda banzugezaho Matilda ubu karashize ingani ugira uronderere umugore umuhungu wawe